25% making charges of और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139 এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Suparna Jamatia, norok jotono no lamsogo chini tabuk swk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal sanja jorao Demsora Kochusora constituency ni Old Saikar Darlong Parao kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 35 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarma. Kwraksal horo GB Sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao o swngcharno yakarwi thangkha TTAADC ni kwcham chairman Santi Ranjan Reang. Bono paithak borom rwnani bagwi Agartala GB Sakham nogo thangwi sogwikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarmano khobwi TTAADC ni EM, MDC tei MLA song. Haino hai nok nukhungo kese kereng wnglaimani patimungo twiwi sak sakno rel malkhung bwskango bakhlaiwi thwinani chaitokha khoroksa borok. Patimungo rel malkhung bai pherjagwi bini debra yak chogwi thangmani koktwma. Patimung Belonia Mondol Mukhak amchaio. Kwraksalo TWF ni Luaji Chakma bai 28 Silasuri Monok Bongkol constituency bai khopjak Suknasori VC, Nobochandra Para tei Almara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. ADC chongmarino bwskango tonwi CPM ni lukuthum panda khlaijakha Telimurani Manik Bazar amchaio. Manjakha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, Hangkor tangphang Padma Kumar Debbarma, kwcham montri Naresh Jamatia, bwkhaste tangphang Subhas Nath no khobwi tei kubun adongrok. Flipkart ni sokphaimani manwi khwnwi Bangladesh o smuggling khlaijagwi tongo. O patimungo kwrwngjak tongo Flipkart ni area manager hwnwi koksil samung rwkha Bishalgarh ni delivery boy. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksal sanja jorao Demsora Kochusora constituency ni Old Saikar Darlong Para o kaisa pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 35 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarma. ADC chongbarino rwgwi Tipra Motha bodolni Luaji Chakma bai hasteni dal bidal thaiono khlaijagwi tongkha bodol swlaimani panda. Abo haikheno kwraksal sanja jorao Demsora Kochusora constituency ni Old Saikar Darlong Para o khlaijakha kaisa joining program. O pandani bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 35 family ni 108 voter romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarma. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakar phainairok lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Aboni yagulono a salni pandano twiwi kok sanani thangwi MDC Dhirendra Debbarma sakha, bwskangni ADC chongbarino rwgwino khlaijakha bodol swlaimani panda. Chwng tini o jagao chini obo Saikar under Demsora Kochusora ADC constituency, Setrai ADC village, Saikar Para, o jagao chwng tini 35 family, 108 voters, BJP yakarwi, Bubagrani thansani yapri seka, tai chwng tini oro block president chini Thanga Darlong brother, tai YTF ni president, jotto leader YTF rok bo tongo, tai chini Setrai VC ni chairman Chandra Reang, borok netritwe chwng tini borokno lamsogwi nahakha. Abo haikheno a salo kwtal bana romnai khoroksa voter sakha, Bubagra bai samung homung khlainani kokno uansugwino Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. Chwng je phaimani BJP, CPM hamya saya, haiphano chwng bwskango chini Bubagra je bo kam khaimani hamjagwi bini uklogo chwngbo thangna hinoi phaikha ta. Ageo bo? Ageo BJP party o tongo. Tini ni yagulo bwswk phaikha, bwswk voter phaikha tini? 108. 108. Nini mung khai? Munga Darlong. Bureau Report, Chini Khorang. Kwraksal horo GB Sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao o swngcharno yakarwi thangkha TTAADC ni kwcham chairman Santi Ranjan Reang. Bono paithak borom rwnani bagwi Agartala GB Sakham nogo thangwi sogwikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarmano khobwi TTAADC ni EM, MDC tei MLA song. Sak hamya wngwi GB Sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao thwikha TTAADC ni kwcham chairman Santi Ranjan Reang. Bini thwimani koktwma mankha hinkheno bono paithak borom yapharnani bagwi Agartala GB Sakham nogo thangwi sogwikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarma. Asolo Bubagrani logio paithak borom rwnani bagwi thangwi sogwikha Tipra Mothani spokesperson Rajeshwar Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, MLA Swapna Debbarma, MLA Poltangsuno khobwi tei kubun MLA, MDC tei EM song. Aborok jotono paithak borom yapharkha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai nok nukhungo kese kereng wnglaimani patimungo twiwi sak sakno rel malkhung bwskango bakhlaiwi thwinani chaitokha khoroksa borok. Patimungo rel malkhung bai pherjagwi bini debra yak chobwi thangmani koktwma patimung Belonia Monor Mwkhak amchaio. Patimungo twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, nok nukhungo kese kereng wnglaimani bagwi sak sakno rel malkhung bwskango bakhlaiwi thwinani chaitokha Sadondor mungwi khoroksa borok. Patimung Belonia Monor Mwkhak amchaio. A patimungono Sadondarni debra yak chobwi thangmani koktwma. Aboni patimungni koktwma mankha hinkheno patimung thaio thangwi sogwikha Belonia GRP thanani police. Aboni yagulo Sadondarno twlangjakha puila Belonia Sakham nogo. Paithago refer khwlaiwi rohorjakha Agartala GB Sakham nogo. আমি এসআই অনিল চন্দ্র দেবনাথ। কোনখানের SI? GRP, Belonia জিআরপিএস থানার। বিলোনিয়া রেল স্টেশন থানার। আচ্ছা, ঘটনাটা একটু কি হয়েছে কোন একটু? আজকে সকাল অনুমান 9টা 8, হ্যাঁ। ইনফরমেশন পাই যে একটা লোক নাকি মনুর মুখ যেটা আছে রেল স্টেশনে, বিলোনিয়ার থেকে শান্তিবাজার যাইতে, ওইখানে একটা লোক ঝাঁপ দিছে, তার নাম সাধন ধর, বয়স? বয়স 33। বাড়ি? তার পিতার নাম চন্দন ধর, অফ নর্থ সোনাইছড়ি। আচ্ছা, কি হয়েছে ঘটনাটা? পিএস বিলোনিয়া। তারা এটা সম্ভবত এটা পারিবারিক একটা ইয়া, আগের থেকে সম্ভবত আছে। এ কি আত্মহত্যা করতে গেছিল? এটা আত্মহত্যা করানোর চেষ্টা করছে। আচ্ছা, রেল লাইনের মধ্যে ইয়ে করে। রেলে ঝাঁপ দিয়ে তো, আত্মহত্যা করতে চেষ্টা। এখন কি হাত কাটা গেছে নাকি? এখন খবর পাওয়ানোর লগে লগে ফায়ার সার্ভিস গেছে, ফায়ার সার্ভিস যাইয়া বিলোনিয়া হাসপাতালে লই আইছে। এটা দেখা গেল যে তার একটা বাঁ হাতটা কাটা গেছে। আচ্ছা। এমনি বাকি তো ঠিক আছে। এখন বিলোনিয়া হাসপাতাল থেকে জিবিতে রেফার করছে। এর নাম কিতা কইছেন? এর নাম হলো সাধন ধর, বয়স 33। দক্ষিণ সোনাইছড়ি। বাড়ি নর্থ সোনাইছড়ি। ও, উত্তর সোনাইছড়ি, হ্যাঁ। A patimungno twiwi srapsani bagwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Paithak koktwma sajakmani joratwi Agartala GB Sakham nogo sak nairwjagwi tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Kwrak salo TWF ni Luaji Chakma bai 28 Silasuri Monok Bongkol constituency bai khopjak Suknachari VC, Nobochandra Para tei Almara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. ADC chongmarino bwskang tonwi Tipra Mothani bwrwi bodol TWF ni Luaji Chakma bai dalbidal thaio khlaijagwi tongo nokhla kuthum panda. Abo haikheno kwrak salo Monok Bongkol 28 Silasuri Monok Bongkol constituency bai khopjak Suknachari VC, Nobochandra Para tei Almara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwino amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. A salni pandao manjakha TWF ni General Secretary eba Spokesperson Gita Debbarma, Salthang Hangkorni achukphang Naisamari Debbarma no khobwi tei kubun adongrok tei adongjwk song. Aboni yagulono a salo khlaijakmani samung homono twiwi kok sakha TWF ni General Secretary eba Spokesperson Gita Debbarma. YTF ki! YTF ki! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Bubagra Tiprasa long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Ang khe na sinade! Ang khe na sinade! চুপচাপ পরের দিন আনারসের রস রেডি। চুপচাপ পরের দিন আনারসের রস ready. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Belai kheno hambai chini media friends no. Chini Tipra Mothani doinodin je activities, obono coverage khaimani bagwi, cover up khaimani bagwi. Chwng oro tini obo wngkha Ailmara VC Khilumok Para, oboni swkang Suknasori VC Nobochandra Para. O duita para no kwlaio, 28 Silasori Monobongkol constituency bisingo kwlaio. O jaga chwng rignai tei khwtwng rok baklaio chini TTADC ni monitoring bai Maharaja ni hamjakmani mari hisabe chwng obo baklai tongo. Hingkhe o jaga para ni bwrwi rok jebabe attendance wngkha, jebabe borok phaikha, sonmilito babe, obono ekmatro proman khaikha je phainai bwskang election o Tipra Motha haino hai 20 theke 25 ta seat twlangwi ADC o sorkar achuknani thangwi tongo, sudumatro somoini opekhai. Hambai. Aborok mungsaya, election hwnkhe kisa misa phoreng pharang wngnaino, election hwnkhe kisa misa phoreng pharang wngnaino, haiphano chini biswas tongo ebong chwng saimano, Tiprasarokni bisingo prai 90%, 90% Tiprasa Maharaja bai tongo. Some percentage edik sedik wngmani abo kunu bepar ya. Tam khai, binomro onurodh khaina muchungo, jara kisa misa bwkha kosto nangjagwi thanai rok, norok amtwi tang di, chini bubagrano ekmatro chini bagwi fight khlai tongo, chini kwbangma manthai sokthai, jeta pending wngwi tongmani, je jinisno maya khai, Tiprasa i hani komornani chances tongo, a jinis rokni bagwi ekmatro fight khlai tongo chini bubagra, kajei kisa misa bul bujiwi, bube bias khaijagwi jara party yakar thanai, borokno ang kok rwna muchungo, amtwi tang di, phaidi, once again haino come back at home, norok nogwi kiphil phaidi, chini chwng eksonge tonglainai, eksonge fight khainai, Tiprasani dabi rokno adai khailainai. A pandani bisingtwino amchaini lukurokno bakjakha rignai, abo hai khe manwi khwnwi bakma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Silasorini simi Biplopni kokthum Chini Khorang. ADC chongmarino bwskango tonwi CPM ni lukuthum panda khlaijakha Telimurani Manik Bazar amchaio. Manjakha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, hangkor tangphang Padma Kumar Debbarma, kwcham montri Naresh Jamatia, bwkhaste tangphang Subhas Nath no khobwi tei kubun adongrok. ADC chongbarini salmari saklaijakya phano jotoni slai swkang candidate rokni mung sakhlaikha CPIM. Abono rwgwino CPM ni luaijijakma bai hasteni dalbidal thaio khlaijakha tang bwtang. Abono rwgwino kwraksalo Telimurani Manik Bazaro khlaijakha lukuthum panda. A salni pandao manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, hangkor tangphang Padma Kumar Jamatia, kwcham montri Naresh Jamatia, bodolni bwkhaste tangphang Subhas Nath no khobwi tei kubun adongrok. Bo ADC bisingni chongmari phano, ADC bisingni borokno sudu vote khlai phano, abo chini Tripura haste 44 lokho borokni bagwi nangkukmani. Aboni bisingo ADC ni bisingni borok, ADC council ni borok, borokni kokto obossoi teibo nangkukmani. Hinkhai ang puila chini gonotantrik bebostha bisingo e chongmario tabuk twi jora age jokhon puila ADC wngkha, aphuru sabo sabo Bamfront, Congress, TUJS, tabuk 2026 TUJS jemon kwrwi kha, abar TUJS tongo. TUJS bumung kwrwi phano TUJS ni borok rok tongo, orthat Bwlai ba Jubo Somiti. Tabukni ba taklaini je chongmario, jeta khub prominent khlai, nukjaknai khlaiwi, bwskango bo bo dolni mwkhang ba mangpili chwng nuktong, chwng Bamfront CPM to tongono, aboni loge BJP, aboni loge Tipra Motha, gonotantrik raida bisingo teibo jodi party tongkha hwnkhe boroknibo adhikar tongo, boroknibo right tongo. Telemurani simi Hiranmoyni kokthum Chini Khorang. Flipkart ni sokphaimani manwi khwnwi Bangladesh o smuggling khlaijagwi tongo. O patimungo kwrwngjak tongo Flipkart ni area manager hwnwi koksil samung rwkha Bishalgarh ni delivery boy. A patimungno twiwi Bishalgarh ni delivery boy rok delivery ni samung homung mwthagwi rwmani koktwma. Abono twiwi no uphla kaphla sakha Bishalgarh amchai. Patimungno twiwi Bishalgarh ni delivery boy rok tamo sakha phaidi khwnawi nailaimano tabuk. আজকে দীর্ঘ অনেকদিন যাবৎ দেখুন, দিন দিন জিনিসপত্রের দাম বাড়ছে, তার সঙ্গে সবাই চায় বেটার ইনকাম করতে। কিন্তু আমাদের এখানে প্রথম ছিল 22 টাকা করে রেটটা, কমতে কমতে 13 টাকা, এখন বর্তমান পরিস্থিতি এসে 11 টাকা করে যাচ্ছে। তো আমরা এবার সিলেটে দেখেছি সবাই 11 টাকা রেখেছে। 11 টাকা করে যে কাজ কি করে? ওই ছিল 22 টাকা, হয়ে গেল 11 টাকা। হ্যাঁ, আর আমাদের যে ম্যানেজার, ও তো বলাই, ও তো দুর্ব্যবহার তো সবাই স্বীকার করে, দুর্ব্যবহার। ও এখানে থাকলে আমরা কেউ কাজ করবো না। ওকে এখানে সর্বমোট কতজন আছেন আপনারা? হ্যাঁ, এখানে আমাদের এখানে প্রায় 40 জন প্লাস আছে এখানে। আমরা ফ্লিপকার্ট অফিস? ফ্লিপকার্ট, এটা ফ্লিপকার্ট। আচ্ছা, এই যে রেটটা কি main head office থেকে করা হয়েছে নাকি? না, ওই এখান থেকে মেল করা হয়, মেল করলে ওই বেছে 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 বেছে। আজকে ওদের সাথে হয়েছে, কালকে আমার সাথে হবে। তো আমরা একটা টিম, আমরা সবাই টিমের সাথে আসি। আমরা টিমের যা কিছু হবে, আমরা টিমের সাথে হবে। তো আপনি কি, মানে, আপনি কি ভূমিকা আপনাদের এখন? ওকে, আসলাম, ম্যানেজার এটা কি বলে, ওইটা, এটা ম্যানেজার এসে উনি আমাদেরকে উষ্ণাসে বলেছিল যে কি প্রবলেম বলতো না। তো বলতে গেলে লেকচার দিবে, লেকচার কতদিন কাজ করি, আঙুল তুলতে তুলতে বলছি। তো এইভাবে হয় না, আমরাও অফিস চালাই, আমরা যারা অফিস করতাম, ঠিক আছে? তো আমরা যদি অফিস চালাতে, আমরা তো সম্মান দিব না, ওরা সম্মানই দেয় না। তো লাত্তি দিয়ে অফিস থেকে বের করে দিবে। এইসব বলা থেকে আমরা এই ম্যানেজার বাদ, মানে তো এখন আপনাদের কি দাবি? আমার দাবি একটি রেট কার্ড, আগে যা দিতে হবে, 22 টাকা রেট কার্ড ছিল, 22 টাকা রেট কার্ড করতে হবে, প্লাস ম্যানেজার এই অফিসে হবে না, অন্য অফিসে ট্রান্সফার হবে। অফিসটা যেখানে আছে, এই এলাকাতে, মানে, এই জায়গাটার কি নাম? এটা সরকার জাঙ্গালিয়া। Bishalgarhni simi jibonni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora tei bo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksal sanja jorao Demsora Kochasora constituency ni Old Saikar Darlong Parao kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 35 family ni 108 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Dhirendra Debbarma. Kwraksal horo GB Sakham nogo sak naijagwi tongmani jorao o swngcharno yakarwi thangkha TTAADC ni kwcham chairman Santi Ranjan Reang. Bono paithak borom rwnani bagwi Agartala GB Sakham nogo thangwi sogwikha Bubagra Pradyut Kishore Debbarmano khobwi TTAADC ni EM, MDC tei MLA song. Haino hai nok nukhungo kese kereng wnglaimani patimungno twiwi sak sakno rel malkhung bwskango bakhlaiwi thwinani chaitokha khoroksa borok. Patimungo rel malkhung bai pherjagwi bini debra yak sogwi thangmani koktwma. Patimung Belonia Mondal Mukhak amchaio. Kwraksalo TWF ni Luaji Chakma bai 28 Silasuri Monu Bongkol constituency bai khopjak Suknachari VC, Nobochandra Para tei Aimara VC, Khelomok Para o khlaijakha nokla kuthum panda. O pandani bisingtwi amchaini bwrwirokno bakjakha rignai. ADC chongmarino bwskango tonwi CPM ni lukuthum panda khlaijakha Telimurani Manik Bazar amchaio. Manjakha CPM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary, hangkor tangphang Padma Kumar Debbarma, kwcham montri Naresh Jamatia, bwkhaste tangphang Subhas Nath no khobwi tei kubun adongrok. Flipkart ni sokphaimani manwi khwnwi Bangladesh o smuggling khlaijagwi tongo. O patimungo kwrwngjak tongo Flipkart ni area manager hwnwi koksilsamung rwkha Bishalgarh ni delivery boy. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo 11 Manjaini Burakha amchaiwi khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. O pandani bisingtwi BJP bodol yakarwi four family ni 14 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha TTAADC ni chairman Jagdish Debbarma. ADC chongbarini swkang hasteni dalbidal thwngkwrwng bodolni bwkhaktwi khlaijagwi tongkha lukuthum panda tei joining program. Abo haikheno 11 Mandaini Burakha amchaiwi khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Manjakha TTAADC ni chairman Jagdish Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Thinango Tripura hao naithok tei joto odhikar yaphao chobwi mo chini hao chwng thang thanani mo kaisa lama, mo kaisa dabi. Tini mo dabi no tini chwng Tiprasa simiya. Wanjwi bosong rok abo no tini thani chorcha khaima tongo. Tini sara Bharat borshoni jotto rajyoni borok mo dabi dabano tini uansukya phano Tripura sorkar Tripurani 42 lokho borok kendro sorkar Bubagrani Tipra Mothani je dabi, Tiprasa thinango naithok khai thangthanani je issue, mo issue no twiwi kendro sorkar kisa kisa tabuk uansuknani chengwi tongkha. Mo to Tipra Mothani bagwi simi ya ble, Tiprasani bagwi. Mono twi ang Tiprasa rokno kok kwchangma muchungo. Choba choyawi ma tlangnai. Mo choba CPM bo khlaiya. Mo choba Congress bo khlaiya, BJP bo khlaiya. Tini Tipra Motha bade baki tei koyekta ancholik dol. Borok bo alada Tipra ha khainani bagwi slogan rwi tongo. Borok nobo Bubagra tabuk chobani kobomung rohorwi tongo. Norok bo jogdan khaibaidi. Takhurok, tini chwng aswk bujiya wngliya. Hachugo tongmani chwng tini plain area o nokhorkha. Hachugo tongnai, bolongo tongnai, tini hareba nokhorkha, plain area nokhorkha. Chwng tini twrwk twrwk sohoro bo thangna rwngkha. Chwng tini mobile bo twina rwngkha. Nogo achuk twtwi haba thanai rokbo, office o tongnai rokbo, joto tabuk sara Tripurani joto khobor no bo party tamo kok sai tong, tini nainani rwngkha. O jorao chwng tini tamoni bagwi buini bwsa bai chwng mo jagao tam bagwi thokokjaknai, thokokjakmani din paikha. Jotono tabuk siyan, jotono tabuk kwrwng. Mo jorao tai thokogwi maliya. Biyang salka, biyang salthang. Bobo kaham, bobo hamya. Tabuk simanmani jora. Mo jorao norok jara siyan tongnairok. Borok hoito kebo bektigoto sartho no twi aswk kaham kaisa Bubagra soyong Tiprasani bagwi choba nokhorwi tongo. 5 bosoro kendro sorkar ontoto bokhorogo ma hapkha. Tini chesta khlaiwi Songbidan kwrwi mo kok bo saimaya. Bubagra je dabi tisamani, Bubagra je separate Tipraland tisamani, obo osangbidanik mo kok bo saimaya. Tripura rajyoni jotto rajniti bodol, ao, ma gosio, separate state, this is the constitutional demand. Songbidano poriskar khe swijak tongo. Tabuk chesta wngkha. Bahai khe abono bastabayon khainai. A pandani bisingtwino BJP bodol yakarwi four family ni 14 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pando manjak phainai narwairok. Mandaini simi Molinni kokthum chini khorang. Kwrak salo 48 Karamsara amchaini MDC Sanjoy Das sak baithangni MDC fund ni rang bai Chandra Mohan kamini lukurokno bakjakha catering ni manwi khwnwi. A salo 48 Karamsara 17 nombor Chandra Mohan Parao amchaini MDC Sanjoy Das ni twidulmung bai bakjakha catering sets. Pandao manjakha MDC Sanjoy Das. Abo hai chubachu manma bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. নমস্কার আপনাদেরকে। এটা আমাদের 48 করমচড়া 17 নম্বর বুথ। এটা চন্দ্রমোহন পাড়া। এটা 48 করমচড়ার অর্থাৎ ধলাই ডিস্ট্রিক্টের অত্যন্ত দুর্গম এলাকা এটা। এখানে 100% আমাদের জনজাতীয় অধ্যুষিত এলাকা এখানে। তো আমি কিছুদিন আগে এখানে এসেছিলাম, এর আগেও এসেছি। তা আসার পর এখানে যারা বয়স্করা যারা আছেন এবং সবাই আমার কাছে একটা দাবি রেখেছিলেন, কারণ অত্র এলাকাতে যদি ওদের কোনো অনুষ্ঠান হয় তো ওদের কিছু ওই বাসনপত্রের খুব প্রয়োজন, যেটা ধুমাছড়া বাজার বা মনু থেকে আনা খুব কষ্টকর ব্যাপার হয়ে যায়। তো আমি, ওনারা আমার কাছে বললেন যে আমাদেরকে যদি একটা এই ধরনের কিছু অনুষ্ঠান করার জন্য বাসনপত্র দেন, তাহলে আমরা উপকৃত হব। সাথে সাথে আমি দেখলাম এটা খুব একটা, দাবিটা খুব আমার ভালো লেগেছিল, যে এত সুন্দর একটা দাবি রেখেছে। অনেকে অন্য ধরনের দাবি করে, কিন্তু ওনারা একটা দাবি রেখেছে। তো আমি বললাম, "ঠিক আছে, এটা আমি দিয়ে যাব, আমি নিজে এসে দিয়ে যাব।" তো আজকে আমি এখানে এসেছি এবং সবাই উপস্থিত ছিলেন। এই পাড়ার যারা আছে, চন্দ্রমোহন পাড়ার, আনন্দমোহন পাড়া, সবাই এখানে এসছে। তো আমি ওনাদের হাতে এগুলো ভেসেল যেগুলো আছে, বাসনপত্র, এগুলো তুলে দিই। Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang. BJP Golaghati mondolni luajijakma bai khlaijakha kaisa bike rally. A salni bike rally chengsajakha Pekuajola Janmanjoy Nagar ni simi chengsajakha bike rally. Bwskangni ADC chongmarino twiwi BJP ni luajijakma bai khlaijakha kaisa kotor bike rally. A salni rally o manjakha Montri Bikash Debbarma, Golaghati mondolni achukphang Narayan Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Phaijak, norok jotono chango ri khaui nokhor bai sidi, Tiprasano ma phiyok sinai, Tiprasano mukti ma khai sinai. Ei lal mothorok Tiprasani bumungwi, jatini bumungwi, dophani bumungwi, kap kabwi phunungwi Tiprasano phalka. Chwng tei phalna riliya, chini siklarok norok phaidi, nokhordi, ADC o phaikha khai, chwng se development khainai, chwng chakri rinai, ADC o jotto chwng unnoyonmulok kam khainai, ADC ni rang borok borok jottono corruption khai tongo, chaui tongo. Norok nukkhuna, ang rang sanmani hisab rimani hisab riya, rang bongni salary no ang kasuka, hai phano phaiwi bubagra phaiwi ma sapai kena ble. Sarokdi, sarokdi hinwi. Tabuk bo jodi no hisab riya wngkha khai, ang kono phano file sign khaiglak, jab bondo khaika bongni bagwi. Jab bondo khairika, ADC ni bagwi jab bondo khaijak. Je rang sokphaimani nini ani jotoni develop ni bagwi jotoni hisab sara borok rang chai khibaikha. Bongni hisab manna sanai se. Aboni bagwi no norok jotono nokhor baidi, chango ri khai nokhor baidi, norok siklarok, nojowanrok, chini dophano ma mwthangnai norok. Chini dophano ma mwthangnai. Jatini bumungwi, dophani bumungwi norok nukkhuna. Agi khai saka jati, jati, jati kwrwi kha borok. Tabuk khai party kotor. Tabuk khai norok nukkhuna bole. Hosai kolok kolok wansa toksa phaibaikha bongni dolo. Tabuk khai tei jati kwrwi kha, party no mwthang nangnai borok. Jati bad. Aboni bagwino tei thokok liya, bat bat rok bai. Tei thokokjak liya, ei Tiprasa lal motha rok bai. Ang tini norokni media ni bisingtwi gai ang sao, Ramchandragarh ni MLA no Delhi no humkri o thangsinai thangsa, ei bihiya, nwng kasu thangsi tini bisingo, bihiya, nwng jodi no bihiya, mwkhango kali kwrwi, Ramchandragarh ni MLA khali thangsinai, thangsinai, nwng hai bihiya toto, Ramchandragarh ni MLA, nwng hai bihiya toto. Thangnai borok saya, thangsinai, thangsinai. Nono kebo kasui tongya, nono dur sotrai thangwi kebo khulumui tongya. Sahos tongkha tini bising. Sahos tongkha BJP no yak ni yakar nai tini no. Sahos tongla BJP no khai sanai, jumla, jumla, tei BJP no kusugui tongnai. Lachiya da norok? Bihiya gada? Yei lal mutharok. Lachiya, bihiya. BJP bekai tongliya, tongliya hwn. Norok sabo dukha sabo khulum tongba. Thangsi, thangsi de, thangsi, thangsi de, thangsi de. Norok kebo kasui tongya. Bihiya. Lachina kwrwi. Norok nukha bwla Ramchandra ni MLA. Kisa khe thangsinai thang, norok sabo duk satrai khulum tongkha ba, thangsi thangsi di, bidai wngkha thangkha khai, chwng mo thamkha. Bureau Report, Chini Khorang. Exam center no sak hamya kwlaikha Chorilam English Medium School ni khoroksa student. Patimungni yagulo a student no twlangjakha Bisramganj Hospital o. TPSC board exam rwui tongmani jorao khoroksa student sak hamya wngwi lengwi thangmani koktwma. Patimungni logi logino a sak hamyano twlangjakha Bisramganj sakhamnogo. Actually ছাত্রীরা মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী ছিল। তো আজকে মাধ্যমিক পরীক্ষা দিতে দিতে 1 ঘন্টা দেওয়ার পর হঠাৎ করে ওর শ্বাসকষ্ট শুরু হয় এবং হাত পাতে খিঁচুনি শুরু হয়। তখন ইমার্জেন্সি যে টিম ছিল এবং বিদ্যালয়ের যে শিক্ষকগণ ছিলেন, শিক্ষিকাগণ, তারা সহায়তা করে ওকে আমাদের হাসপাতালে নিয়ে আসে। আমরা এখন ট্রিটমেন্ট শুরু করেছি এবং আমাদের হাসপাতালে উনি আছেন এখন। মেয়েটার নাম কি, স্যার? দেবশ্রী দত্ত, মাধ্যমিক পরীক্ষার্থী। স্যার, আপনি তো বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে? বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে। স্যার, আপনার নামটা? ডক্টর দেবু বিশ্বাস। Thank you, sir. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ।